Tini orotom ni bagai fresh media no di hina nangka. Kini 12 tarik 12 Jun kini Bobagrani oroni mangkongku sanggo kini sini Khairpur blok komiti bai dua jijak kini kaca kutung kotor ma panda khai tongo abon bagai thanayo je BJP rok oro sini Bobagrani mangkongku sanggo je BJP rok boro oro gathering je khai meeting khailengmani sini Bobagrani mutino no borok thanai je 2019 sini Bobagrani mutino borok guli kokha sungje chie no protest khajini tini borong no jagao mangkhang bihakari oro meeting khailangka sini dopani borong oro pore khanya bagai oro meeting khaila aboni bagai sung palta jababrona bagai sung tini 12 Jun sung tini oro sini tipramo thani engai sung tini humlung elakar sini Khairpur blok boy lojijak sung tini oro kotor ma lokothum panda sojaka sung no BJP ro sung palta jababrona bagai abon bagai sung tini oro kotor ma kaisa mas gathering sung o amsaini joto lukurongno khaganang lukurongno Bobagrana hampunai lukurongno sung sanamo tongo jotono phaibedi khabai kham manjulai sung tarsa tinoro borongni sai borok kobang maka sung lukuthum panna khai phununai abon bagani sung tini oro uthum lainai diporni duitani bising sung oro bising uthum lainai sini senior leader kotor kotor phaibinai o jago sini dasudi tongo sini senior leader sini town community ni sini youth dok tongo jotono sung sini Khairpur blok committee miloi oro sung mas gathering sung tini asu oro uthumai tongo abon bagai oam seni lukurongna haina hai khabai khonyang musungo jotono noro oro phaiai manja phaibide sini senior rok sini leader rok sungno bom hai kok kasar mang amuk khana paina bagai ang oam seni lukurongno khabai khubai koyu Bobo sabo oro program attend khaipene bobo neta uba. oro attend khaibine sini বিরোধী দল ni sini leader sini sir Onimesh Debrma tai sinoro phanyai sini local MDC tai sinoro phanyai sini Takarjala ni sini MLA sir Bisi Kolai tai sini Mandai ni madam phanyai madam Sapna tai sini Golagati constitution MLA sini sir Manok phanyai tai sini Robindra sir sini tabuni PM Kedal bok sap phanyai abon bagai ang omno konyam sungo joto khagna lukurok oro joto phayai ini diporni dutawo oro gathering manam phayna bagai Oro ka sudo Khairpur blok ni singda borpuna nate alka jangani bodo fainai. Oro suno lua jinana bagai ege suno sini Khairpur blok no daitto rokha abon bagai sini oro duita constitution phanai mandai ni phanai Takarjala phanai tai sini Khairpur constitution ni borok phanai